Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab kuv ib tsoom saib uas hnov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuj zoo siab uas rov qab tuaj ntsib peb sawv daws los ntawm txoj kev zoo siab uas tseem muaj lub cib fim thiab tseem muaj lub dag lub zog uas nyob txog hnub no. Hnub no kuv tij laug Sab Huab yuav rov qab tuaj hais ib zaj lus paub los yog ib zaj neej neeg los yog dab neeg uas tuaj ntawm ib tug muam nyob rau lub teb chaws Nplog. Ib tug khaub ntxhais tsis muaj nqis kiag li os lawm. Nws tau sau ib daim ntawv tuaj rau kuv tij laug Sab Huab hais tias, tij laug Sab Huab, thov koj muab kuv lub neej uas yog ib tug khaub ntxhais uas tsis muaj nqis kiag lawm hais thuav tawm rau peb ib tsoom ntxhais los yog ib tsoom poj niam sawv daws tau kawm. Ua ntej kuv yuav tham thiab yuav hais txog koj zaj no los ntawm tej uas koj tau sau tuaj mas kuv thov zam txim ntawm koj tus ua muam, muaj tej yam koj sau tuaj kuv yuav tau muab tso tseg. Yog kuv hais raws nraim li koj sau tuaj ces yuav siab heev rau nej ib tsoom ntxhais los yog ib tsoom niam tsev ib tsoom poj niam. Yog li ntawd koj txhob xav li cas, rau qhov muaj tej zaum yog kuv tsis hais li koj sau ces zoo li twb tsis muaj ceem li koj xav. Yog thaum kuv ho hais raws li koj sau no ces nws ho muaj ceem dhau lawm. Ces yog peb hais tawm rau nyob rau sawv daws tau mloog no ces nyob tsam tus txawj xav ces lawv kuj tsis hais dab tsi, tiam sis tus tsis txawj xav ces lawv kuj yuav hnyos hnyos koj thiab. Ces yog li ntawd muaj tej yam tij laug Sab Huab yuav tau muab tso tseg. Koj tus ua muam los koj txhob tu siab thiab txhob xav li cas, yog txawm kuv hais tsis tau raws li koj txoj kev uas koj xav thiab raws li koj sau los vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsis xav li cas thiab koj yuav zam lub txim los yog zam thaum pub rau tij laug Sab Huab. Rau qhov peb hais tawm rau sawv daws mloog nyob rau hauv YouTube no ces muaj tej qho kuj yog hais tawm ua kev kawm, tiam sis muaj tej qho kuj tsis yog hais tawm ua kev kawm, kuj hais tawm tuaj rau lwm tus uas to taub yuam kev ces lawv tus txawj xav lawv kuj hais lus txhawb yus zog, tus tsis txawj xav los lawv yuav cem cem thiab yws yws yus. Ces thaum zoo li no kuj yog ib qho tsis zoo nkauj rau peb kev hais lus. Ces yog li ntawd tij laug Sab Huab thiaj li yuav tau muab tej yam tso tseg. Tus muam no nws tau sau ntawv tuaj rau tij laug Sab Huab hais tias, tij laug Sab Huab, ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm thiab koj lub caij los ntawm lub suab zoo, thiab ua tsaug rau txhua yam uas koj tau muab hais tawm. Kuv yeej ib txwm nyiam mloog koj cov lus uas koj tau hais tawm. Tus muam, ua tsaug ntau rau koj thiab rau qhov koj tso siab thiab koj cia siab rau tij laug Sab Huab hais koj lub neej tawm pub rau peb sawv daws tau kawm. Tus muam no nws hais rau tij laug Sab Huab hais tias, tij laug Sab Huab, koj hais txog kuv lub neej uas yog ib tug khaub ntxhais tsis muaj nqis kiag li os lawm. Thaum kuv los xav txog zaj uas koj sau no mas kuj ua rau kuv hais nyuaj kawg nkaus li thiab tus muam, rau qhov muaj ob yam, yam thib ib kuj yog li koj hais, yam thib ob kuj yog tsis tag li koj hais. Lo lus kuv hais tias yog li koj hais no ces lub neej yeej muaj raws li koj hais nyob ntawm peb ib tug ntxhais Hmoob los yog ib tug muam Hmoob los yog ib leej niam tsev Hmoob, tiam sis nyob rau luag lwm haiv neeg mas tsis yog li ntawd, mas yog li ntawd kuv thiaj hais tias tsis yog li koj hais. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab koj zaj no coj los hais ua ib qho kev paub xwb, nws tsis yog ib qho ua kev tu siab. Kuv muab coj los hais ua ib qho kev lom zem xwb, tsis yog ua ib qho kev kawm. Mas kuv ib tsoom saib thiab hnov thiab tshua sawv daws, yog hais tias nej ho hnov tus muam no nws zaj lub neej uas dhau los thiab lub neej niaj hnub nim no no los nej txhob hais tej lus phem phem tuaj mus rau nws thiab, es thov sawv daws muab kev koom tes. Es cia yog peb muaj lo lus txhawb zog no los ho sau ntawv tuaj mus txhawb zog rau tus muam no. Ho yog hais tias peb tsis muaj lus txhawb zog no los peb txhob hais tej lus tsis zoo rov qab rau tus muam no. Mas tus muam no hais rau tij laug Sab Huab thiab nws sau li no hais tias, ntawm kuv lub neej, kuv xeeb tshwm sim los ua kuv niam thiab kuv txiv ib leej txhais. Thaum kuv tseem yau, kuv kuj nco tsis tau zoo lawm, tiam sis suav txij li hnub uas thaum kuv kwv yees hnub nyoog tej zaum yuav yog li 8 xyoo lossis 10 xyoo ntawd los mus mas kuv yog ib tug uas khwv noj khwv haus. Thaum kuv loj hlob txawj ua teb, kuv niam yeej ib txwm qhia kom kuv mus ua teb, kwv dej, txiav taws, ua zaub ua mov. Kuv thiab kuv niam wb lub neej ces kuv niam txog qhov twg ces kuv txog qhov ntawd. Txawm kuv mus tsis tau los kuv yuav tau ntxeem. Muaj tej thaum ntuj los los nag, kev nplua nplua, lub caij thaum peb nyob ntawd mas yog lub caij tej kev tseem yog kev av xwb, tsis hais kev loj kev tsheb los kev av, tej kev mus nram teb los yog kev av. Yog ntuj tsis los nag kuj tsis luaj twg, tiam sis yog ntuj los nag ces nws nplua nplua kawg nkaus li. Peb tiam ntawd tsis muaj khau raj, tsis muaj khau qhwv. Peb tiam ntawd ces peb tsuas muaj nkawm khau khiab thiab yus txhais ko taw liab xwb. Kev mus ua noj ua haus, kuv niam thiab kuv wb mas zoo li ob niam ntxhais. Ntuj twb tsis tau kaj los yuav tau sawv, ho ntuj twb tsaus lawm mam los txog tsev. Kuv yog ib tug khaub ntxhais ntawm kuv niam thiab kuv txiv tsev neeg. Kuv muaj plaub tug nus, kuv muaj ib tug niam laus thiab ib tug niam hluas. Thaum kuv tus niam laus tseem nyob mas kuv kuj khwv tsis tshua heev, rau qhov feem ntau yog kuv tus niam laus yog tus ua tej zaub mov, kev mus kwv dej, pub qaib pub npua, kev txiav taws, ua teb, de zaub noj, tej ntawd los kuv niam laus yog tus ua ntaus dua. Tab sis tau tsis muaj pes tsawg lub xyoo tom qab ntawd kuv niam laus mus yuav txiv lawm, ces kuv ho los nyob ntawm kuv niam laus qhov chaw nrog kuv niam thiab kuv tus niam hluas thiab kuv plaub tug nus. Peb yog ib yim uas coob coob kawg, lub caij ntawd yog nyob rau lub teb chaws Nplog ces yog peb yog ib yim lub tsev uas ib yim neeg coob kawg, rau qhov thaum kuv tus niam laus tseem nyob ces peb muaj xya tus me nyuam nrog kuv niam thiab kuv txiv ces peb muaj cuaj leeg. Ib yim tib neeg nyob ntawm ib lub tsev muaj cuaj leeg tib neeg mas yog coob kawg nkaus. Lub caij ntawd kev noj kev haus los yeej yuav tau sib zog ua thiaj tau noj tau haus. Tsis zoo li yus ib leeg ob leeg es txawm ua me ntsis xwb los txaus noj lossis tsis noj los tsis ua li cas, rau qhov lub caij ntawd ib tug tsis noj los ib tug yuav noj, tsis ua los nim yog ib tse neeg. Mas khwv kawg nkaus, thaum sawv ntxov tsees qaib qua thawj tsig xwb ces yus yog ib tug khaub ntxhais, yus txawm xav pw npaum li cas los yus pw tsis tau, yus yuav tau sawv los ua tshais tsam lub ntuj kaj tsis tau mus teb. Muaj tej thaum kuv nkees nkees mas kuv kuj tsis nco qab sawv, tiam sis kuv niam yeej los tsa kuv tas li kom kuv cia li sawv mus ua tshais, kaj ntug thiab qaib qua lawm. Lub caij ntawd peb tsis muaj moo, ces peb thaum kuv loj hlob tiav hluas nkauj lub neej mas khwv kawg, kuv nrog kuv niam wb niaj hnub mus ua teb yam tsis tau so. Ho kuv cov nus thiab kuv txiv lawv mas yeej nrog peb mus ua teb thiab, lawv tseem muaj lub sij hawm muaj lub caij mus ua si, muaj lub sij hawm mus yos nas yos noog. Ho kuv thiab kuv niam wb mas thiab kuv tus niam hluas, peb tsis tau so thiab peb tsis tau nyob li kuv cov nus thiab kuv txiv nkawd. Peb mas niaj hnub mus nrhiav noj, txawm Txawm ntuj los nag npaum li cas los yus yuav tau mus, tshav ntuj txawm yuav kub npaum li cas los yus yeej tsis tau so. Kuv niam pheej kheev hais rau kuv hais tias hnub uas tshav ntuj kub kub ces yog ua teb es tej nroj thiaj li tuag es kom txhob so. Tseeb tiag, tshav ntuj kub kub ces twb yog sab sab yus kawg li lawm los yus mus so tsis tau, ces yus yuav tau ua li yus niam hais. Yus yog ib tug khaub ntxhais mas nws khwv khwv kawg kiag li. Thaum kuv loj hlob tiav hluas nkauj, lub neej kuj xav hais tias nyaj yus mus ua neej tom ntej yuav muaj lub neej zoo. Thaum yus ua hluas nkauj nyob yus twb khwv khwv kawg kiag los thaum yus mus ua lub neej tom ntej los yus tseem yuav tau khwv txuas mus ntxiv thiab. Peb ib tsoom poj niam thiab ib tsoom viv ncaus sawv daws, ua cas peb yug los tiam no es peb tsis muaj nqi li ib tug tub cag? Vim yog lub ntuj lub teb tsim peb los khwv noj khwv haus los yog tsim peb los ua dab tsi tiag? Ib tsoom viv ncaus sawv daws, los ntawm ib tug ntxhais Hmoob mas yog ib tug tsis muaj nqi, yus zoo ib yam li tej tsiaj. Yus niam yus txiv lawv tu tau yus loj hlob, yus yeej cav tsis tau lawv ib lo thiab nyom tsis tau lawv ib qho li. Yus yuav tsum mloog lawv hais thiab ua raws li lawv xav xwb. Yus yeej xaiv tsis tau ib qho raws yus lub neej thiab raws yus txoj kev nyiam. Zoo ib yam li kuv tau hais lawm hais tias thaum sawv ntxov txawm yus xav pw me ntsis los yus pw tsis tau li lawm, yus yuav tau sawv los ua tshais. Ho thaum tsaus ntuj yus twb nkees nkees lawm los yus tseem yuav tau tuav txhuv mus kwv dej pub qaib pub npua. Ho kuv saib zoo ib yam li kuv cov nus thiab kuv txiv lawv mas lawv yeej pab kuv niam wb thiab, tiam sis lawv pab yam puav yam puav xwb, lawv yeej tsis ua txhua txhua yam thiab tsis ua ntau li kuv thiab kuv niam thiab kuv tus niam hluas peb ua. Lub neej tiam ntawd peb siv peb lub nrab qaum mus ev nplej, ev pob kws, ev zaub, ev taws, ev dib, ev thiam laj thiam xwm, txhua txhua yam ces yog yus siv yus lub nrab qaum mus ev xwb. Thaum ntawd yus tsis tau txawj xav rau vim lub thoob lub teb lub chaw kev noj kev haus, kev ua liaj ua teb, kev mus ev zaub noj, kev mus ris nplej ris pob kws, sawv daws puav leej ua zoo li ntawd ces yus kuj tsis thwm xav li cas. Tab sis lub neej tiam tam sim no, txoj kev noj kev haus, kev ua liaj ua teb kuj hloov lawm, ces kuv thiaj muab rov qab los xav txog peb tiam ntawd mas yog ib tiam uas khwv thiab txom nyem tshaj plaws li. Txawm yus khwv npaum li ntawd los kev noj kev haus tsuas muaj tau noj tau haus, yam yus ntshaw ntshaw yus twb yeej tseem tsis tau. Yus tsuas khwv hnub no dhau tag kis, lub hlis no dhau mus rau lwm lub xyoo. Txoj kev khwv ces tsis tau nyob raws yus lub siab xav, tsis zoo li lub neej tiam tam sim no es txawm yus mus khwv los muaj hnub khwv ho muaj hnub uas so. Peb tiam ntawd mas nws muaj hnub khwv yeej tsis muaj hnub so. Txawm hnub no mus khwv khwv lawm los xav hais tias tag kis yuav tau nyob no los yeej tsis tau nyob, yeej yuav tau mus khwv li thiab. Tsuas tau lub nyuag sij hawm me me thaum ib lub xyoo ntuj zeeg rov qab los txog, es yus tau txog lub xyoo tshiab noj peb caug es mus nrog tej niam laus niam hluas lawv pov pob ua si li ob peb hnub ntawd xwb. Tom qab ntawd yus yuav rov qab tau los mus khwv noj khwv haus. Txawm tau so li ntawd los tsis hais thaum sawv ntxov tsaus ntuj yus yog ib tug khaub ntxhais ces yus yuav tau npaj kev noj kev haus rau ntawm yus niam yus txiv tsev neeg. Ua neej nyob ib tug khaub ntxhais yog ib tug uas tsis muaj nqi kiag li. Raws yus txoj kev xav ces yus muaj nqi rau ntawm yus tej hluas nraug, tej neeg uas paub yus thaum yus loj hlob tiav hluas nkauj, lawv tuaj tham yus thiab muaj ntau tus uas nyiam yus, ces yus tsuas muaj nqi me me zoo nyuag li ntawd xwb. Tom qab ntawd yus loj hlob lawm, yus yuav tau mus ua lub neej lawm tom ntej, yuav tau mus yuav txiv, yus nyob tsis tau nrog yus niam yus txiv lawm. Txawm yus xav xav nyob los lub teb lub chaw thiab yus niam yus txiv pheej hais rau yus hais tias, cas koj pheej tsis mus yuav txiv es koj pheej yuav nyob ua nkauj laug txog thaum twg na? Ces yus muab xav mas yus tu tu siab kawg es yus yog ib tug khaub ntxhais los nyob rau ntawm yus niam yus txiv. Thaum zoo li no thiaj txiav txim siab hais tias yuav kom lub teb lub chaw txhob hais yus ces yus yuav tau mus nrhiav yus lub neej lawm tom ntej. Yog txoj hmoo muaj raws li tej viv ncaus niam laus niam hluas lawv ces twb tsis luaj twg, tiam sis kuv yog ib tug tsis muaj txoj hmoo. Tej laus hais tias xaiv xaiv tau paiv, xuas xuas tau ruas, ces tej zaum kuj yog kuv thiab. Kuv mus ua lub neej tom ntej, ua cas thaum yus tseem hluas yus nim yuav xaiv npaum li cas los ua cas yus xaiv tsis tau raws li yus lub siab xav thiab yus txoj kev ntshaw. Yus xaiv npaum li cas los cas xaiv tsis tau li lub neej yus lub siab xav. Tej niam tej txiv lawv thiaj hais tias ntshe yog yus txoj hmoo los yog ua cas. Thaum kuv tseem nyuam qhuav mus yuav kuv tus txiv mas wb tseem nrog niam pog txiv yawg lawv nyob ces kuj tsis luaj twg, thiab thaum lub neej tseem hluas ces zoo li ib tug kuj nyiam ib tug, ib tug kuj txhawb ib tug lub zog, ib tug kuj hlub ib tug, ces zoo li txawm khwv npaum li cas los kuj tuaj zog thiab kuj tseem nquag. Tom qab tsis tau muaj pes tsawg lub xyoo, wb tau cais tsev ntawm niam pog thiab txiv yawg lawv mus nyob muaj ib lub tsev hais tias yog wb lub tsev. Thaum wb cais tsev lawm mas kuj cais liaj cais teb, kuj cais tej qaib tej npua, es yus mus tu yus tus kheej thiab yus mus nyob yus ib yim. Thaum kuv mus nyob li no mas kuv tseem khwv tshaj thiab kuv tseem ua hauj lwm ntau tshaj li thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob mas tseem muaj kuv tus niam hluas, kuv niam thiab kuv cov nus thiab kuv txiv lawv kuj tau pab kuv tej yam tej yam, xws li kuv cov nus tseem pab kuv mus kwv dej, txiav taws, tej zaum ev zaub npua, mus de zaub npua. Muaj tej thaum lawv kuj mus txiav taws coj los rau yus tau rauv, thiab muaj kuv niam thiab kuv tus niam hluas, nws kuj tseem pab tau kuv thiab. Mas kuv twb khwv kawg, thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, mas kuv twb khwv kawg li. Kuv twb tu tu siab hais tias ua cas yus yog ib tug khaub ntxhais es yus yuav khwv ua luaj. Tiam sis tom qab ntawd kuv tau los yuav kuv tus txiv no, mas wb tau cais tsev lawm mas kuv haj yam khwv thiab. Kuv tseem khwv tshaj qhov kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm thaum kuv cov me nyuam tseem yau. Cov me nyuam los txob yus ua luaj, kev ua liaj ua teb los cas zoo li tej nroj ntawd es nim tsis pab yus li. Txawm ua qhov twg los cas zoo li ua ib qho hauj lwm tsis tiav li. Thaum ntawd kuv haj yam nyuaj siab thiab kuv haj yam khwv. Ib yim neej los ntawm ib tug niam tsev los yog ib tug khaub ntxhais uas mus ua neej tshiab tshiab ntawd mas tsis yooj yim kiag peb ib tsoom viv ncaus sawv daws. Nej tej tus, tej zaum nej tau tus txiv uas hlub nej, ces nws pab nej, ces zoo li nej kuj tsis tshua txom nyem. Tiam sis nyob li kuv ces kuv tau tus txiv nws tsis pab kuv ces kuv ua neej txom nyem kawg li. Txawm ib yav taws los yus yuav tau mus txiav, ib tug nroj tau nyob rau tom daim teb los yog yus txhais tes yog tus mus rho thiab mus nthua. Tej qaib tej npua nyob hauv tsev los yog yus ua tus tu tag nrho, tej me nyuam los yus tu tag nrho, mas yus khwv kawg, lub neej mas khwv tshaj plaws. Txawm khwv npaum li ntawd los twb tseem tsis tau noj tau haus. Txawm khwv npaum li ntawd los muaj tej thaum yus tus txiv tseem cem yus thiab hais tias yus tsis tsim txiaj, yus tub nkeeg, yus tsis nquag, yus tsis zoo li luag lwm tus niam tsev, es yus yog ib tug neeg uas hmoov tsis zoo, hmoov phem, thiab tseem hais tej lus ntxiv hais tias yus yog ib tug ntxhais uas kob huam, yus yog ib tug ntxhais tsis muaj hmoo, es yus tus txiv yuav tau yus ces yog yuav yuam kev lawm. Thaum yus hnov tej no mas kuj ua rau yus tu tu siab kawg nkaus li. Muaj tej thaum yus mus zaum quaj ib leeg puag tim tej ces kaum teb, muaj tej thaum yus pw twb tsis tsaug zog, xav txog txoj kev tu siab, xav txog txoj kev yus yog ib tug khaub ntxhais es yuav raug tsim txom ua luaj li, xav txog lub neej ua cas xav kom tau txoj zoo los cas nim tsis tau txoj zoo. Yus niam khwv npaum li cas los cas zoo li khwv twb tsis tau noj tau haus. Koj txawm sib zog npaum li cas los yog yus ib leeg, yus ib txhais tes, ob txhais tes ua xwb ces ua tsis tau txhua yam raws li yus tus txiv lub siab xav. Thiab lub neej los ntawm ib leeg ua txhua yam ces yeej ua tsis tau raws li lub siab nyiam. Tau ntau ntau lub xyoo, thaum kuv cov me nyuam loj hlob, lawv tiav nkauj tiav nraug, lawv pab tau kuv lawm, kuv mam rov qab ib nyuag kaj siab. Tiam sis txawm npaum li ntawd los yus yog niam lawm yus yeej tseem tau khwv noj rau tej me nyuam, yeej tseem tau nthe tej me nyuam, qhia tej me nyuam ua noj ua haus. Rov qab tig los ntawm yus lub neej, ntawm yus tus txiv thiab yus, peb ib tsoom viv ncaus poj niam Hmoob sawv daws, lub neej tam sim no kuj muaj kev pauv hloov lawm, tiam sis lub neej thaum kuv tseem yog ib tug hluas nkauj thiab los yuav kuv tus txiv lawm ntawd mas peb cov poj niam yog ib co tsis muaj nqis rau sawv daws kiag li. Kev noj kev haus nyob rau ntawm ib lub xyoo tshiab los peb yeej tsis tau noj tsis tau haus raws li cov txiv neej los yog ib tsoom txiv neej sawv daws. Txawm muaj ib pluag noj, noj qaib noj npua, noj nyuj noj twm los lawv cov txiv neej yuav tsum noj ua ntej es peb cov poj niam mam noj tom qab. Yog lawv noj seem no los peb thiaj tau noj, ho yog lawv noj tsis seem es lawv muab tej nqaij noj tag lawm los peb cov poj niam sawv daws tsuas tau kua haus xwb. Thaum peb xav li no mas peb tu tu siab kawg ib tsoom txiv neej sawv daws thiab ib tsoom txiv tsev. Peb ib tsoom niam tsev, peb xav kom nej cov txiv neej yuav tau tig los hlub peb thiab. Nyob rau ntawm ib lub neej uas peb cov niam tsev tau xav hais tias, hais txog ntawm qhov kev pab, nej cov txiv yeej pab peb kawg lawm, tiam sis tshuav muaj tej yam nej kuj pab peb tu ncua, muaj tej yam nej kuj tsis pom peb cov uas yog niam tsev kiag li. Zoo ib yam li kev noj kev haus thiab tej yam uas khoom hnyav hnyav uas nej tsis pom hais tias peb tsoom poj niam yog lub zog tab tab es peb nqa tsis tau, peb ev tsis tau, es nej cov txiv neej sawv daws yuav tau pab peb ib tsoom poj niam. Los ntawm txoj kev noj, peb yog cov khwv tshaj nej, tiam sis thaum noj nej yog cov noj ua ntej, peb noj tom qab. Txheej tam sim no kev noj kev haus kuj muaj ntau zog lawm, tiam sis txheej thaum ub ces kev noj kev haus muaj tsis ntau, ces nej noj tag ces peb haus nej tej kua hwj txwv. Peb haus tej kua twb tsis yog kua nqaij, tsuas yog haus dej rau ntsev lawm xwb los kuj muaj, muaj tej thaum tej pluas mov. Txawm npaum li ntawd los peb twb pom hais tias nej yog peb ib tsoom txiv tsev sawv daws, ces peb ua lub siab ntuj ntev. Txawm mus khwv xyoo no dhau lawm los lwm xyoo tseem rov qab tau mus khwv dua thiab, los peb twb ua lub siab ntuj ntev rau nej. Tiam sis peb ces zoo ib yam daim ntaub so nej cov ko taw uas nyob rau ntawm taw rooj, tsis muaj nqis rau nej kiag li. Thaum zoo hnub zoo hmo kuj hnov nej tej lus zoo, tiam sis muaj tej hnub tsis zoo hnub zoo hmo, ces yeej hnov nej tej lus tsis zoo cem cuab dab cuab tsov. Thaum peb hnov li no mas peb kuj tu tu siab kawg. Muaj tej thaum peb ua tsis haum nej lub siab, mas nej siv nej lub nrig thiab nej siv nej txhais ko taw, nej lub ncaws taw uas hnyav tshaj plaws los tsim txom rau peb ib tsoom niam tsev. Nej puas xav hais tias peb yog ib neeg ib yam li nej thiab? Nej ntaus ncaws peb npaum li tej tsiaj uas yam tsis saib hais tias peb yog tib neeg, mas ua rau peb tu tu siab kawg los txawm tu siab npaum li cas los lub neej txoj sia tsis pom qab muab coj mus khuam rau qhov twg. Txawm xav hais tias lub neej mus dai tuag kiag los yus tuag ces tshuav tej me nyuam kuj tuag tsis tau vim hlub hlub tej me nyuam thiaj ua neej dai siav los txog niaj hnub nim no. Ces nej ib tsoom txiv tsev sawv daws, kuv yog ib tug muam Hmoob thiab ib tug niam tsev Hmoob. Kuv xav hais rau peb ib tsoom viv ncaus thiab ib tsoom nus thiab ib tsoom niam tsoom txiv uas nej cov yog txiv neej, nej yuav tau los xav hais tias thov kom nej saib peb ib tsoom niam tsev muaj nqi thiab. Txawm nej tsis pom hais tias peb muaj nqi zoo li tej nyiaj tej kub los kom peb qhov muaj nqi rau nej es kom txhob raug nej lub ncaws taw, nej lub nrig, nej tus pas thiab nej lo lus cem cuab dab cuab tsov. Thaum nej ua li no rau peb ces peb twb tu tu siab kawg li os ib tsoom txiv neej sawv daws. Txawm nej tsis hlub peb npaum li nej lub siab xav los kom nej hais lus zoo rau peb. Nej txawm hais tsis tau lus zoo rau peb los kom nej zam qhov nej tsis txhob muab nej lub ncaws taw thiab nej lub nrig thiab nej lub ncuav pias los nplawm peb tej ntsej muag. Thaum nej ua li ntawd rau peb ces peb zoo ib yam li daim ntaub so ko taw tsis muaj nqi rau nej, es nej txawm xav tsuj los nej tsuj, nej xav muab yaws mus pov tseg los nej yaws mus pov tseg. Nej puas paub thiab nej puas xav hais tias tu peb siab npaum li cas? Tiam sis peb ib tsoom niam tsev peb los xav li no hais tias nej cov txiv tsev lub neej zoo thiab nej muaj neej nrog lub teb lub chaw thiab nej muaj lub chaw nyob tsis yog los vim ntawm nej uas yog tus txiv tsev, tiam sis yog vim los ntawm peb uas yog tus niam tsev los tuav lub cuab lub yig, los tuav kev noj kev haus, los khwv noj khwv haus, nej thiaj nyob muaj ib lub tsev. Raws li kuv lub qhov muag pom mas kuv twb pom ntau tus cov txiv tsev uas tsis muaj tus niam tsev lawm ces nws yeej tswj tsis tau tej me tub me nyuam thiab kev ua noj ua haus los yeej tu ncua, yeej ua tsis tau raws li ib tug niam tsev. Peb cov niam tsev yog cov khwv tshaj thiab peb cov niam tsev yog cov los tswj los tuav kev noj kev haus ntawm ib lub yim neej thiab ib lub tsev uas muaj ib tsev neeg. Peb yog los txog hais txog kev noj kev haus, kev tu qaib tu npua, kev ua liaj ua teb, txhua txhua yam puav leej los ntawm peb tus niam tsev txhais tes. Nej cov txiv tsev yuav tau hlub peb cov niam tsev. Txawm nej tsis hlub peb raws li nej yuav plhws ntshis lossis qhov qab pub rau peb noj es yuav tej ris tej rho tshiab khiv rau peb hnav los yog nej hlub tsis txog qhov no los peb tsis tu siab. Tiam sis qhov peb xav kom nej hlub peb mas yog kom nej hlub hais tias saib peb muaj nqi ib yam li tib neeg thiab. Es thaum nej muaj tej yam tsis txaus siab rau peb, lossis peb ho ua tej yam uas tsis haum nej lub siab los hais ntawm lub qhov ncauj xwb tau lawm. Txhob siv nej lub nrig thiab siv nej lub ncaws taw thiab nej lub ncuav pias uas nplawm peb. Qhov no yog ib qho ua rau peb cov niam tsev tu siab tshaj plaws huv tib si. Thaum nej siv nej lub ncaws taw thiab nej lub nrig thiab nej lub ncuav pias los nplawm peb dhau lawm ces peb lub siab twb tsis nrog nej nyob lawm, tsuas yog lub cev nrog nej nyob xwb. Yog li ntawd nej ib tsoom txiv neej sawv daws nej yuav tau hlub peb ib tsoom niam tsev thiab. Ib tsoom viv ncaus thiab ib tsoom nus sawv daws, kuv yog ib tug niam tsev uas raug tej teeb meem no Thiab kuv yog ib tug niam tsev uas txom txom nyem kawg nyob rau lub neej tiam no thiab lub neej tiam thaum ub. Thaum kuv tseem hluas kuv muaj zog zis, kuv khwv tau noj, tab sis lub neej laus tam sim no ces khwv los tsis tau lawm, ces tsuas nrog tej me tub me nyuam nyob, lawv khwv tau noj li cas lawv ho pub yus noj los yus tau noj xwb. Ces tej me nyuam khwv tau li cas yus lam nrog lawv noj li ntawd. Es kuv lub neej twb laus laus lawm, ntshe yuav tshuav tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hli pes tsawg xyoo ces twb yuav ncaim lub ntiaj teb no. Peb ib tsoom viv ncaus poj niam Hmoob sawv daws, nej cov muaj muaj hmoo es nej lub neej zoo zoo ces nej mus ua lub neej kaj siab. Ho nyob li kuv yog ib tug tsis muaj hmoo, kuv ua lub neej ces ua lub neej mus nrog lub kua muag, ua lub neej mus nrog txoj kev tu siab, ua lub neej niaj hnub puag txoj kev quaj, niaj hnub puag txoj kev poob kua muag, ua lub neej ntshaw luag npaum li cas los tsis tau raws li lub siab xav, ua lub neej raug cov txiv neej lub nrig lub ncuav pias thiab lawv lub ncaws taw tas li xwb. Ua neeg tiam no yog ib tug khaub ntxhais tsis muaj nqis kiag li os lawm. Ua tsaug ntau ntau rau tus muam no, nws sau ntau ntau kawg li, tab sis kuv sab huab yuav hais tsis tag li nws hais. Thaum txaus qhov no, tij laug sab huab thov hais ib lo lus txhawb zog rau ib tsoom niam tsev thiab tus muam no hais tias, koj txhob tu siab, vim peb ua neej nyob tsis yog phem txhua txhua tus txiv neej. Muaj tej tus txiv neej yeej zoo zoo kawg, lawv yeej hlub hlub lawv tus niam tsev kawg nkaus li. Tiam sis tsuas muaj tej tus txiv neej lawv tsis txawj xav, lawv thiaj tsis hlub koj. Es koj tus txiv yog ib tug uas nws tsa tsa hwj chim lossis nws tsis txawj xav ces nws thiaj tsis hlub koj. Txawm npaum li ntawd los koj yuav tau nco hais tias peb Hmoob yeej piv lus hais tias tej zaum yus nqa daim ntawv los li ntawd, thiab peb Hmoob tseem piv ib lo lus hais tias vim ntshe thaum ub koj tshuav koj tus txiv ntawd nqi, es tiam no yus thiaj rov qab los tau yus tus txij tus nkawm es yus los them nqi rau yus tus txij tus nkawm. No yog peb Hmoob li kev xav, tiam sis kuv sab huab tsis xav li ntawd. Kuv sab huab hais li no thiab kuv xav hais tias koj yeej tsis tshuav leej twg nqi thiab koj yeej tsis yog tes koob hmoov uas koj los nyob rau lub ntiaj teb no es koj nqa tau li ntawd los. Tiam sis vim thaum koj tseem hluas, lub neej tej laus yeej hais tias tsis pom peb dag deb ntawm yus lub xub ntiag. Ua neej tsaus nti, lub neej yeej tsis pom hais tias qhov zoo nyob qhov twg, qhov phem nyob qhov twg. Peb tib neeg txhua txhua tus peb yeej xav kom lub neej zoo, yeej tsis muaj ib tug uas xav kom tau lub neej tsis zoo. Tiam sis los ntawm txoj kev xav ntawd muaj tej tus kuj tau raws li txoj kev xav, tiam sis muaj tej tus kuj tsis tau raws li txoj kev xav. Ces yog li ntawd koj tus ua muam uas yog tus tsis tau raws li txoj kev xav, txawm koj tsis tau raws txoj kev xav los kom koj txaus siab hais tias ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb yus yug los ib tug ntxhais, yus twb muaj nqi rau yus tej me tub me nyuam, yus twb muaj nqi rau lub teb lub chaw uas luag twb pom hais tias yus yog ib tug zoo niam tsev, thiab yus tej me tub me nyuam twb pom hais tias yus yog ib tug niam tsev zoo rau lawv. Yus yog lub kaus uas roos yus cov me nyuam kev khwv noj khwv haus. Yus yog lub chaw cia siab, yog lub chaw sov siab rau yus cov me nyuam. Es kom yus txhob xav txog yus tus txiv, tiam sis kom yus xav txog yus cov me nyuam thiab xav txog lub neej ntawm yus thiab yus cov me nyuam rau lub teb lub chaw. Txawm koj raug koj tus txiv lub nrig thiab lub ncaws taw lawm los koj txhob tu siab. Koj los xav hais tias yus ua neej nyob tiam no es cia luag ua tsis zoo rau yus, tiam sis cia yus ua zoo rau luag. Peb ua neej tiam no, peb los nyob hauv lub ntiaj teb no, tus neeg zoo mas yog tus nrhiav nyuaj tshaj plaws huv tib si. Tus neeg phem mas nws tsuas phem ib vuag dhau, nws lub neej yuav xaus. Lub koob meej, lub suab, lub npe uas yuav nrov thiab yuav muab khaws tseg mus lawm tom ntej hais tias tus no, tus tod, tus nrad yog ib tug neeg zoo mas yog los ntawm qhov kev ua zoo. Ho tus neeg uas nws ua phem, ces thaum nws ua neej nyob los yeej tsis haum leej twg. Thaum nws lub neej xaus lawm los nws lub suab, lub koob lub npe, lub meej mom yuav tsis nrov mus lawm tom ntej. Es txawm koj ua tsis tau ib tug zoo niam tsev, ib tug thawj coj niam tsev los rau lub teb lub chaw, los tsuav koj ua tau ib tug zoo niam tsev los rau koj tsev neeg, koj tej me tub me nyuam xwb, ces kuv sab huab uas yog koj ib leej nus, kuv zoo siab kawg uas koj yog ib tug muam zoo. Peb cov txiv neej muaj ntau zaus peb yeej hais lus saib tsis taus nej cov uas yog cov niam tsev cov muam. Txawm npaum li ntawd los nej yog ib co siab loj siab dav siab ntev, muaj lub siab dawb siab zoo, uas nej yeej uv ib hnub dhau ib hnub, uv ib hmo dhau ib hmo, es uv ib hlis dhau mus rau ib xyoos, es uv ib xyoos dhau mus tag nrho ib sim neej, es lub neej xaus hnub ntawd thiaj yog hnub uas yus tau mus so, es yus dim los ntawm txoj kev tsim txom, dim los ntawm txoj kev quab yuam, dim los ntawm txoj kev uas lwm tus saib tsis taus yus, thiab dim los ntawm txoj kev khwv. Kuv thov qhuas nej ib tsoom niam tsev thiab nej cov muam hais tias nej yog ib co lub siab sib, nej yog ib co muaj lub peev xwm, thiab nej yog ib co uas muaj lub siab dawb siab zoo tshaj plaws li. Tsis hais kev khwv noj khwv haus, txhua txhua yam peb txawm yog txiv neej los peb yeej tos nej cov niam tsev, yeej tos nej cov uas yog cov niam. Kev noj kev haus, kev tu me tub me nyuam, kev txhua txhua yam ntawm lub neej, kev tu vaj tu tsev, peb lub neej zoo yog zoo los ntawm nej cov niam tsev. Dhau ntawm qhov yog peb txawm yuav yog nom yog tswv, yog tub txawj ntse npaum li cas, los yog tsis muaj nej cov niam tsev los txhawb peb cov txiv tsev, ces peb lub neej yeej mus tsis txog qhov twg kiag. No yog kuv tij laug sab huab hais txhawb zog rau koj tus ua muam es koj txhob tu siab. Ua neej nyob tiam no, yus lub neej los zoo li no, ces yus txaus siab rau qhov uas yus zoo li no. Txhob tu siab, es ua neej nyob dai nrog yus tej me nyuam, txawm yus tus txiv tsis hlub yus los tshuav yus tej me nyuam. Lawv yog cov yuav hlub yus, thiab yus yog cov uas tes koob hmoov rau lawv, es ua lub hnub lub hli uas ci rau lawv, ua rau lawv pom kev los ntawm txoj kev zoo siab, txoj kev sov siab, thiab lub neej tom ntej no, es kom txog hnub xaus yus los yus tes koob hmoov, yus lub dag lub zog, yus txoj kev txawj ntse yeej los muaj li no xwb. Es txawm yus txawm ua tsis tau ib tug zoo niam tsev rau lub teb lub chaw qhuas los yus ua ib tug zoo niam tsev rau yus cov me nyuam, es kom yus cov me nyuam muaj ib leej niam nyob nrog lawv, es kom yus cov me nyuam muaj ib qho chaw cia siab, es kom lawv tawm mus kev deb lawm los lawv tseem xav rov qab los tsev. Qhov lawv tawm mus kev deb lawv rov qab los tsev twb yog vim muaj yus yog niam nyob rau ntawm lub tsev, es lawv txawm mus lawm los lawv thiaj txawj rov qab los tsev. Es koj yog ib teg koob hmoov zoo rau koj cov me nyuam, thiab yog ib qho muaj nqi heev rau koj cov me nyuam. Koj tsis muaj nqi rau koj tus txiv los tsis ua cas, tiam sis koj muaj nqi heev rau koj cov me nyuam, thiab koj muaj nqi heev rau lub ntiaj teb no, vim koj los tu tau ib co me nyuam thiab los yog ib tug zoo niam tsev los khwv noj khwv haus. Yog li ntawd tij laug sab huab txawm hais ntau ntau thiab hais tsis yog los koj zam txim pub, es thov kom koj tau txais tes koob hmoov nplua mias, es noj qab nyob zoo, es ua neej nrog lub teb lub chaw, thiab kom koj muaj txoj kev kaj siab kom txog hnub uas lub neej xaus hauv lub ntiaj teb no, es koj lub dag lub zog lub neej mam tso tseg. Es thov muaj ib lo lus zoo rau tus muam no kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab kuv ib tsoom saib sawv daws tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua.